Bismillah. Ikannya ini sangat garing bro, jadi dimakan sama duri-durinya bisa. Saya takut sama durinya, daripada ntar kesedak duri. Okay, let's go. Oke bro, kali ini mukbang yang sangat sederhana bro. Ini sambelnya ada sambal tempe mendoan bro. Ini pakai sambal terasi, ada ikan apa ini? Ikan wader, ayam sama tumis kangkung bro. Tapi yang istimewa ini nasinya bro. Ini nasi gurih. Jadi nasinya itu ada santan sama dibumbui bro. Oke bro, sebelum kita makan kita berdoa dulu bro. Makan bro. Kita coba sambalnya bro. Seperti ini. Ini tempe mendoan diulek jadi halus. Bismillah. Mantap sekali bro. Ikannya ini sangat garing bro, jadi dimakan sama duri-durinya bisa.
Oke bro, kali ini saya nggak mampu bro, soalnya ini belum sepenuhnya garing bro. Jadi saya takut sama durinya. Daripada ntar kesedak duri, mending nggak saya makan, ntar dimakan istri saya bro. Sama sambelnya tinggal sedikit. Oke bro, segitu aja. Besok makan apa lagi silahkan tulis di kolom komentar. Sekian dari saya, terima kasih.